Dayımın katilini düşünürüm Gonca Gül Hatun. Onlar belasını bulmadan içim ferah ermeyecek. Bulacaklar beyim. Bulacaklar. İnşallah. Onların nasıl acıyla yalvararak öldüklerini görmeden içim rahat etmeyecek. Tek isteğim budur. Müsaadenizle beyim. Müsaadesiz. Duydun mu yılanın sözlerini? Duydum beyim. Ya Rabbi, gözümün içine baka baka yalan konuşur. Nasıl inandım ben o kadına? Selcan, sana bunca ettiklerimden sonra, sana bunca söylediklerimden sonra sen beni nasıl affedersin? Senin zerrece günahın yoktur ki beyim. Benim gibi günahkar bir kadını bağışlayan sen değil miydin? Günahlarımı o umman kadar kocaman yüreğinde böyle yer açmayaydın. Bugün burada olmazdım. Selcan, bundan gayrı ömrümün son gününe kadar sen benim yanımda ol isterim. Başka da bir şey istemem Rabbimden. Çok şükür. İki obayı böyle birlik içinde görmek beni ziyadesiyle memnun eder. Gayrı kayılar ve dodurgalar el ele vererek daha güçlü olacağız. Doğru dersin Gümüştekin Bey'im. Uç beyliğiniz bizi Türkmen beyleri arasında daha da güçlendirmiştir. İnşallah bu birliğimiz sizin uç beyliğinize birlikte her daim devam eder. Allah birliğimize, beraberliğimize zeval vermesin. Amin. Amin. Amin, amin. Hayrola Aytol'um, ne oldu koluna? Mühim bir şey değil. Ufak bir sıyrık. Ya, vah vah. Çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Sağ olasın Hayma Hatun. Korkut Bey'imin katilleri hesap verir vermez civardaki diğer Türkmen obalarını da ziyarete gideceğim. Sağ olsunlar. Uç beyliğimiz için gerekli desteği ziyadesiyle vererek bizleri gururlandırmışlardır. Lakin sonra da Gündoğdu Bey'imle kızımın nikahını görmek istedim. Dediğiniz gibi beyim. Adalet tez gelsin ki nikahımız da bir an evvel kıyılsın. Eyvallah Gündoğdu Bey'im. Adalet dediniz Gümüştekin Bey'im. Adalet mutlaka gelecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Abimin katilleri de hesabını verecekler. Lakin adaleti hakim kıl